Le chant s'était tu, ou quelque chose dans le chant, on ne sait pas. Quelque chose qui n'avait plus sa place et faisait du silence une paupière sur une absence d'œil. C'était sans importance pour le commerce ou les rapports de force, c'était sans importance. Dites-vous bien qu'on pouvait s'en passer, la parole sans miracle avait encore de beaux jours. Sauf chez quelques-uns peut-être pour qui les mots restaient insupportablement vides et l'âme, la partie la plus fine du corps, comme un drapeau qu'on avait oublié au balcon. Sauf peut-être pour quelques-uns plus mal en point dans le grand lit des solitudes, où le cœur est une goutte de mercure ou de la gomme de résine lentement sur l'écorce d'un tronc. Et l'univers qu'on croit indifférent parce qu'il est loin, alors qu'on est dedans. L'univers qu'on croit connaître parce qu'on y est né, alors qu'on sait si peu de soi et du silence en soi. L'univers attendait sans rien dire, car le chant s'était tu. Ou quelque chose dans le chant, on ne sait pas. Mais quelques-uns pensaient à ces oiseaux qu'un seul hiver rendait muets pour toujours. C'était sans importance. On écrirait là-dessus comme sur le reste, et cela suffit. Sauf peut-être pour certains qui, eux non plus, ne savaient plus et restaient sans rien dire lorsque le chant ne chantait pas. L'univers attendait les voix qui entreraient en lui, comme la lumière dans un fruit, ou l'eau dans le pis des racines, ou comme de l'air dans les poumons d'un nouveau-né. L'univers attendait, le danseur immobile de l'âme, le rêveur d'interdit devant les barbelés du Verbe. Et cette folie entre deux corps encordés par leur souffle. L'univers attendait que sorte et se montre pour danser celui qu'on ne voit pas, qu'il hurle et insulte le soleil des certitudes, car les anciens l'avaient dit, il sera votre bourreau. Et c'est aussi difficile à croire que de se couper les ongles avec la main gauche, ou d'accepter l'idée que rire déplaît aux dieux, et que le temps n'est pas une science exacte. C'était sans importance, mais cela avait quelque chose à voir avec la violence de l'argent et le viol publicitaire des consciences, car ceux-là pensaient que l'air est une chose respirable plusieurs fois d'affilée. Le chant s'était tu ou quelque chose dans le chant, comme un enfant qui ne veut pas dire son secret. On ne trouvait sa trace qu'avec les épices légères pour le repas du soir. C'était sans importance, cela se passait ainsi depuis toujours. Et l'univers était patient. Celui qui là-dessus écrirait aurait l'air d'une vache qu'on aurait oublié de traire et qui beugle seul dans le champ. Coimbra descendait la colline, dans le silence que font les choses tranquilles. Lorsqu'on écoute leur âme, on n'entendait que ce trop-plein dont les cigales assourdissent l'espace. On ne voyait au ras des toits en gradin que les duels à l'épée des rayons du soleil. On ne goûtait de l'ombre que l'espèce de suc odorant de l'herbe qu'on vient de tondre. La ville allait son train de sénateur, se souvenant à peine du chant perdu et du chanteur. L'univers attendait dans l'été et sa voix tout entière était d'un bronze sonore resté sans battant ni marteau.
L'univers dansait seul, comme un son sur le vide astral. Le monde était coté en bourse pour le pillage des continents, et Coimbra descendait la colline, dans le silence où les chiffres lavent le sang. Le chant s'était tu, on ne trouvait sa trace qu'avec les épices poivrées entre les seins en sueur de certaines femmes dont la peau s'était frottée aux sauges et au teint du plaisir. Déjà les dieux orageux de la journée avaient retiré leur armure. C'était l'instant d'Orphée, et qui dira ce que dure un seul instant d'Orphée et l'écho de sa voix dans le temps.